My people, my people, wahala don fall. Hey! Make I balance. Tori wowo, area no clear. The matter wey dey surface right now on the internet space concerning Yul Edochie, your best actor of all times. Make una come here. The one wey don bring outside. Anyway, he never wanted this to surface, but trust me, this one, we don delve into am, we don dig am, we don hear, we dey come outside to put am and grace your tables. My people, I wan greet each and every one of una first of all. Na Hot Congo Searches be this. Thank you so much for your love, your support and your prayers for Queen May. Trust me, they go a long way. Please don't stop. Continue praying for her. And then again, if you never like my channel, if you never subscribe to my anything, or you never even drop a comment, what are you waiting for? At this point in time, my people, matter full. When we say matter full, e tie gele. The one wey we don hear, as our Queen May herself, she was somehow surprised. She even say she has nothing to do with the said individual. My people, this one, e really, really shock. Yul Edochie, he did not see this coming. Wetin wey we don dey hear as information arises, our Queen May and her friends, they were together. Una know say Queen May, she is a big time influencer, and at the same time, Queen May no dey stay one side. She dey make her ends meet. She dey just collaborate with different brands and much more. She was with some friends when she now got the call. My people, when Queen May picked the call, she looked at it. She did not even answer because what? Because the number was strange to her. The number now called our beautiful royal Queen May again. Queen May declined. She said to her friends, "I no go answer. This number I know not." And Queen May, she has something very good. If that number no dey registered or she no dey expect short call, she no dey answer. At some point, her legal team now called her. Queen May was like, "Anything dey happen for high court? As una call me, is there any update?" They said no. "E get one number wey don dey call you, abi?" Queen May said yes, but I cannot be picking calls which I don't know anything. Na im legal team come tell Queen May say make Queen May pick the call. Say it is very important for her to her herself physically and personally respond. Queen May come say, "Hint me, where is the call coming from?" Na im the legal team come tell Queen May say make she no worry. They have talked to the said organization, but make she no worry. Make she just pick the call. They no wan be the one to talk because e go be as if maybe they wan jump one step ahead. They wan make Queen May herself talk wetin dey her mind, but make she dey rest assured say that number don call them. Na them say dem go call Queen May, make Queen May pick the call. My people, una dey see, una dey see how the thing dey waka. As the number now called our Queen May, Queen May was so much eager. She wanted to know now who be the people dem wey dem dey call her. Why are they calling and where is the call coming from? Because the numbers were strange. When she come pick the call, my people, lo and behold, it is the USA embassy. Imagine, my people. Una know say all these foreign bodies, dem get different different numbers wey dem dey call. You no go know sef say dem dey that place because dem get different coded numbers. So when Queen May now saw the number, it was strange. But when they now introduce and identify themselves to our queen and told our queen say dem dey call from the US embassy, they will need a routinary answer from Queen May. Queen May was surprised. Routinary answer for what? Wetin happen? They now dey tell am say e get person wey since 2 weeks the person don come here, and the person came here with a lawyer, but the person now made mention of you, but the person did not ask us to call you, but the person used your name, your brand as a backup. Queen May was surprised. Say, "Na who be that person wey go use my name, my brand and everything as a backup? I don't know any of my staffs right now where I don give them the authority to do that." The person now from the embassy was talking to Queen May. Ask Queen May say if Queen May go get time, make she come to the embassy because it is very important. It will be better for Queen May to see for herself and them at the same time know say na Queen May wey dem dey talk, because it is an official conversation they want to now expose to Queen May. My people, matter dey here o, matter dey here. All this while they never tell Queen May na which person. Queen May mind come dey fly. Could it be Yul? Could it be the patriarch? Could it be my family? Could it be anybody from the Edochies? Could it be? Could it be? Queen May, her mind come dey go up and down. Queen May now ask the embassy, "Is it that I should come alone or I should come with my legal team? Because as I no know wetin wey it's all about, and you people are not even telling me what it's all about until I go there, should I go with my legal team?" They say if Queen May want, she can go with her legal team. It is normal, that there is no impediment. Queen May say, "Okay, fine and good." My people, hey God. Our beautiful royal Queen May, she now contacted her legal team, ask them say, as na dem be the first people to talk to the embassy, wetin wey the embassy want? The legal team now told Queen May say dem themselves, dem no even know. Wetin wey embassy tell them na something similar, but as they have agreed that Queen May can go with the legal team, fine and good, dem go follow Queen May. If anything dey bad, dem ma dem go see am. My people, chow! Na this one wey dem dey say, yanga dey sleep, trouble dey come wake am. Queen May dey for her own jejely. Make una see how these people dey just dey behave, how dem dey even do their things. Queen May now went with her legal team. On getting there, on the appointment set date, Queen May now introduce her NIN, everything, her international passport, all those things. Make dem know say that the person wey dem dey expect, it was okay, everything was nice. They now let them in. My people, Queen May sit down there one time, two men and a woman. They now approach Queen May. They now introduce themselves to Queen May. Now Queen May now introduce the two men and the women to her legal team. Say, "See my legal team o. As una call me, I say make I come with my legal team." Say, "Fine and good." Dem come now carry Queen May from the general hall where dem dey wait for, you know, their time. Dem come carry dem for one other office. Na there Queen May and her legal team and the two men and the man dem dey. Dem come tell Queen May say, for now, they know say Queen May no even know why she was being called. Queen May say she doesn't know. She no know why she was being called, but she is so intrigued. She wants to know because no be place where she dey come every day. So as dem call am say she's supposed to come, and then she said, "Yes, I have to know what is really going on." They now carry one file. Oh my God! Dem carry file, put am, present am for Queen May. Queen May wanted to open it, then she now handed it over to her legal team. Legal team tell Queen May say, "We go open am together. Make we see wetin wey dey happen, my people." As dem open the file so, hey! Lo and behold, it was Yul Edochie passport photograph na im dey in front of the file. An international passport was there inside the file, and many, many documents. When Queen May come dey look at the documents, some of them were so much familiar to her, but na forgy forgy type. Una listen. Queen May say, ah, she no understand why is it that this said person, individual, him file dem dey give am. Say she no be this person. Dem said, "Yes, but we have understood that this person is your husband." Queen May said, "Not really, he's not my husband." Then dem come tell am say, "But una dey bear the same surname, and he, when he came here with his lawyer, he said he was married and you were his wife, and you are his wife." Then Queen May said, "No, we are on divorce. As a matter of fact, this is my legal team. He can confirm it. He has all the proofs that we are divorcing." And the embassy say, "We understand that even before we called you, we have called other firms, other organizations. But the reason why we called you is because we no dey understand this passport." When Queen May opened the passport, my people, when Queen May opened the passport, it was not Yul Edochie's real name that was there. The picture was there. Yul Edochie now forged a passport with a different name. Una dey see, the documents were forged with different name, but the person na the same person. Una dey get? What can't Nigeria do does not exist. Have your money, my people, have your money. Dem go give you wetin wey you want. Dem no send. If dem catch you for boundary, dem catch you for border, you are on your own. But that thing wey you ask dem, dem go give you am. This is Nigeria for you. Yul Edochie went and he demanded for a second passport. They gave him a second passport. His picture was Yul Edochie, but the name, everything was far different. Na im Queen May come say, "How una come carry know say me and this person we be husband and wife?" He said no, because he talk say he married to you. So they were surprised, say, "Ah ah, he come use another name. instead of his own real name. So they were confused. Say they wan make Queen May confirm. Hey God oh, make Queen May confirm if all the information inside na real. Queen May say she has nothing to confirm. She has nothing to confirm. Say this man here, e don tey wey she never set her eyes on him. Say as a matter of fact, the name wey dey answer here no be him name. Say look at my own name, e suppose to tally with this name. The way wey open mouth talk say he dey married to me because he knows that many people knows me now, and the embassy will see me as a calm person because I am calm, because I no dey bring any kind of wahala. And when you check my CV, you do research of me, you will see that people like me and people will believe him. That is why he used me. I no get anything to do with this man. Even all these things wey he write here, majority no be like that. The embassy said, no wonder. Any place where dem put all those things inside computer, the computer dey bounce am back. Say the thing no dey enter. That is why they wanted to confirm from Queen May. Now Queen May come ask say if she may ask, wetin be the thing wey Yul Edochie say he wan go do? Dem say Yul talk say him be pastor. Oh God, him be preacher and prophet. Say they get a 15 days to 1 month conference in California. Say his colleagues don go for front, but na him stay behind because what? Because he was expecting to see his pikin their grade for school. Say he cannot stay go without seeing his pikin their grade for school. It is something that has been like a tradition. So he no bin wan jump that side. Una don see am? Yul Edochie use himself and went to the embassy to sell himself as a good papa, so that the embassy will feel that he is a family man oriented. So the embassy will see him and say, "Chai, this man na better person and he is a pastor." My people, my people, what Yul Edochie cannot do, and Nigeria to dey forge things as if tomorrow no dey, e no exist. Imagine wetin wey no count on na say embassy go comb every uncombable. Dem go comb everything. Dem go wan know, dem go wan see, dem go wan dig, dem go wan dey sure say wetin wey Yul Edochie bring out here na the thing wey dey talk and the thing wey dey, my people. After much more, Queen May said e don tey wey this man no dey set him eyes of him pikin dem. Say if she start to dey talk, she no go finish here today. But the only thing wey she wan tell the embassy na say, as for now, she and this person, they aren't any longer together. Say see my divorce process, everything. Say she dey very surprised. Say Yul dey carry passport dey go up and down. When they told them that you cannot go too far, say she has been, as in, wanting to travel farther than now. Queen May na she dey talk o. Say she been wan travel go many many places. Say even when she had to go to China, she had to go and drop it in the high court. Say she dey go for business purpose, and they saw everything that it was business purpose. You can't just travel like that because the divorce is on. Na so Queen May talk. So all these things wey Yul do, all these things wey Yul go place, my people, na forgy forgy. Yul wanted to leave the country, but in a way wey go be as if e dey leave for good, e dey leave for conference. My question be, Yul Edochie, wetin wey you dey go do outside when you never finish clean your mess wey you get for your country, wey you get on you? What are you going to do outside? Are you trying to go and prove say I have arrived, when you know say you dey find am very difficult, very very difficult for you to be able to make ends meet? You don borrow, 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 borrow. You don enter US embassy with big lies, my people. Now make una hear wetin wey happen. The US embassy, after wey Queen May corroborated with them and told them that she no get anything to do, nothing with this man, my people, now they don ban Yul Edochie. Say he no fit enter US. When I hear this one, I'm in shock. I say what? See as man dey bring himself into wahala wey for do in a way that if people see am, they go say, "Okay, fine, Yul is doing well, he is calm." Now they don ban am, he no fit enter US for some long period of time. We don't know how many years wey dem give am. Because of what? Na forge wey e get forge enter US embassy. Oyibo, they no dey like lie. They no dey like make you dey forge things. The moment wey you start to dey lie, na there the interest, the confidence, the trust dey fall. And once e don fall, be say e don fall. My people, make una see all this, make una put una mouth inside. Yul Edochie, Zukwanike, you dey enter deep and deep, and I'm happy that Queen May said the truth, say she no know this man. Make una see where Yul dey go. I am very much sure say na Judy Austin dey push am. Na Judy Austin dey push am. Now he has been banned for a long time. Yul no go fit travel. Make nobody tell una otherwise. He go stay there. My people, my people, make una put una mouth down in the comment. comment section. Na the one wey Queen May had to go and do in US Embassy. My people, Yul Edochie, e no go disturb our queen. We thank God for wisdom. I wan draw my curtains here. I wan rest my case here. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.